Hore, hore. Bravo. Evo je delo. To je sve dobro ako ja ne promašim. Promašim. Ispratio je to. Onda, bježi kad. Pa, to je tu. Previsoka. Vrati, vrati! Gdje si ja? Dobro, hajde, hajde. Može jedno, može. Može! Odoj, ovo je spremljeno. Juj! Nisam da ovo tuđe hvatiti. Vrati. Hajde. Kako treba odlučiti, ili igrao lijevo ili desno? Hajde. Evo je. Sedi Romi. Juj. Ode. Nazad. Što misliš da ga? Ode! Ah! Ovo je sve ugodno. Igraj, igraj. Ovo je zaista brezi. Evo. Ode! Čuko je pomao kod Murban. Udra odmah posao gol. Jebo si samo. Kakva ribica. Gato je. Evo, odme. Ali imam ja vremena. Još, ja sam rekao da je krizo. Ja sam rekao da je krizo. Eto je. Sad je. Eto je. Sad je. Vrati. To je Juro. Ajde, mahti mila. Jel to ispravno? To je Juro. Ajde, mahti mila. A ne smije dirati dok on izlazi, da? Dobro me. Nijem. Kad on izvodi prvi put. Ovako? Da. Oni nije nikako vidiš ovdje više zonici. Da ide nakon. Dobra. Igraj. Vidiš, čovjek igra za nas. Vrati. Čovjek igra za nas. Evo. Ima liku da sudi tu, šta je to? Ona je da, idemo. Pa vidite Bolje, koliko. vrati. Na psihu.
Dobro, vrati. Staj! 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 Mani. Na njega. Oooo. Hop! Mani. Uj, uj. Ajde. Znači, Mani. Hoj gore. Bravo, bravo, super da si išao. Evo te, Matrin Čičević. Ga. Ovo je bilo krajnje fino.